Minu jaoks eksisteerib kaks linna või õieti ühest linnast eksisteerib minu jaoks kaks versiooni. Üks on nähtav linn ja teine on nähtamatu linn. No, nähtav linn on pealispinnal väga lihtne, eks ju. See on see meelega või meeltega haaratav füüsiline ruum, mis koosneb hoonetest, tänavatest, parkidest ja siis neist olenditest ja esemetest, mis hoonetes, parkides, tänavatel liiguvad või asetsevad. Nähtamatu linn on keerulisem. Nähtamatut linna eksisteerib sama palju, kui elab selles linnas inimesi. Nii et nähtamatu linn on paljuline. Tema põhielement on paljusus. Ja siit tuleb siis üks teine oluline erinevus nähtava ja nähtamatu linna vahel. Et nähtav linn on olevikuline, ehk siis ta püsib olevikus. Aga muidugi see asi pole nii lihtne, sest olevik ise ei püsi, olevik pidevalt möödub. Ühesõnaga võibki öelda, et olevik on mööduv, ütleme siis püsiv mööduvus. Olevik on püsiv mööduvus, aga sellele astub vastu siis nähtamatu linna ajataju, kus alati nii-öelda minevik ja olevik segunevad. Et sellest püsivast mööduvusest saab nähtamatus linnas möödunu püsivus. Ehk siis inimestel on see eripärane võime, et nad ainult ei koge maailma, nad ainult ei liigu maailmas, vaid nende liikumised ja kogemused salvestuvad nende mällu. Neil on võime oma liikumisi ja kogemusi mäletada, meeles hoida. Ja just sellest võimest kogemusi meeles hoida, neid mäletada, tekibki nähtamatu linn. Sest inimesed ei mäleta ju ainult seda, mida nad tegid või miks nad tegid, vaid nad mäletavad sageli ka seda, kus nad seda tegid. Nad mäletavad mingit kohta. Mingi koht hakkab neil nii-öelda, võtlen uuesti, mingi koht aitab neil mäletada. Ja sellega seoses meenub mulle üks vene kirjaniku Mihail Šiškini väga tore ütlus tema romaanist Kiri sinule. Ja see kõlab umbes nii, et oluline pole mitte ainult kohtumine mälestusmärgi juures, vaid ka mälestusmärk kohtumise juures. Ja ütleme nüüd, et kõik need kohtumised mälestusmärkide juures kuuluvad siis pealispinnal nähtavale linnale. Aga kui need kohtumised on tähenduslikud, siis neist võivad saada mälestusmärgid kohtumiste juures. Ehk siis mälestusmärgid kohtumiste juures kuuluvad kõik sellele nähtamatule linnale, inimeste sisemisele linnatajule, nende võimele siis meeles hoida ja mäletada neid tähenduslikke kohtumisi või juhtumeid mingis kindlas ruumis. Ja mulle tundub, kui rääkida nüüd õnnelikust linnast, siis mulle tundub, et õnnelik linn on selline linnaruum, kus on võimalik tekitada võimalikult palju neid selliseid mälestusmärke kohtumiste juures, kus on võimalik nii-öelda uitada, peatuda, kusagil seisma jääda, järele mõelda, eksi minna, kuugi nurga taha pöörata ja siis sattuda kas mingisugustele huvitavatele, tähenduslikele hetkedele või just nimelt kohtuda kellegagi. Ja mõni neist kohtumistest võib ju osutuda inimese elus lausa pöördaliseks. Nii et mina soovin Tallinnale võimalikult palju mälestusmärke kohtumiste juures.